Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ete anekakoṭisatasahassamukhāni nimmānatītvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumaśakkuṇeyyā anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākāruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇasmiññeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāṇadipuññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanissakkamiva atitekkhānā sakkavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto karaṇaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī aṭṭhapaccekabuddhā vā tesvekkamekassadasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayadānādiyādisutesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narā narā vā tesvekkamekassatekālikakhantisesamettādayānācakādayo nissammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathā sete satavarā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharātitekkhalahucittara-nānārogabhayūpaddavato nānābyasanavipattihi vā vimuttiyā imassañca ārogyasālāyaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake Imasmiṃ saparittavā parittakusume, imissaṃ saparittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ saṃmaṇaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimminetvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā, gaṇhitumasakuṇeyyā, anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsetvāpi guṇaguṇasmiññeva bhāsite kappe khīyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāṇiddhipuññasirīkittimantā anekakoṭilakkhasanissakkamiva atitikkhānā sakkavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho konāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī aṭṭha paccekabuddhā vā tesvekkamekasadassadhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayadānādiyādisuttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvekkamekasadassadhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā visesato mahāsamayadānādiyādisuttesvāgatā anantacakkavāḷaṭṭhā devā sappurisā narānarā vā tesvekkamekassatekālikakhantitesamettādayānāsakādayo nissammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsete satavarā saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkhaṃ puṅkharā titikkhā rahūsiddharā, nānārogabhayūpaddavāto, nānābhyañjanavipattihi vā vimuttiyā, imismiñca āroccatālāyaṃ, imismiñca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imasmiñca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ sammannati. Yassā yasmato khamati, etena manavasesānaṃ balena tejena mudhukkhārā titikkhā rahūsiddharā nānārogabhayūpaddavāto, nānābhyañjanavipattihi vā vimuttiyā, imismiñca āroccatālāyaṃ, imismiñca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imasmiñca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanassa sammuti. So tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammataṃ saṅghena etesa manavasesānaṃ balena tejena mudhukkhārā titikkhā rahūsiddharā nānārogabhayūpaddavāto, nānābhyañjanavipattihi vā vimuttiyā, imismiñca āroccatālāyaṃ, imismiñca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imasmiñca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.